Helo gyfeillion. Diolch yn fawr i chi am troi mewn i'r myfyrdod hwn. Fi'n fawr obeithio byddwch chi'n profi bendith o wneud hynny. Gai ar y dechrau fel hyn sôn am ychydig am yr hyn sy'n mynd i ddigwydd yn yr ofalaeth hon yn ystod yr wythnosau nesaf yma. Fi'n ofni mod i'n gorfod mynd mewn i'r ysbyty i gael llawdriniaeth brys cyn y Nadolig. Felly byddai mynd mewn ar Rhagfyr yr ail ar 20. Mae newydd gael gwybod hynny. A gai yn sgil hynny ddweud pa mor bwysig yw hi i chi frwydro dros gael eich gweld os ydy pethau wedi cael eu gohirio gan yr ysbytau yn y cyfnod hwn. Mae'n holl bwysig i gael yr archwiliadau maen nhw wedi addo os ydych chi'n dioddau o unrhyw fath o afiechyd. Yn achos i fe ohiriwyd archwiliadau yma am gwbl o fisoedd. Pan o'n nhw'n gweud ar y dechrau bod nhw'n archwiliadau pwysig, ond nid bai ar yr arbenigwyr, nid bai ar y doctoried a'r nyrsys, wrth gwrs, ond mae'r drefn yn mynnu bod y pethau hyn yn digwydd. A fe ges i'r archwiliad yn y diwedd, wythnos diwetha, ac mae yn dangos bod yr hen ddrwg yma wedi dod nôl neu rhywbeth sy'n ymddangos yn debyg i hynny. Felly mae triniaeth arall ymlaen ni ac fe fydd yn digwydd ar Rhagfyr yr ail ar 20. A diolch i Dduw bod ni wedi gallu cael y dyddiad hwnnw. Ac fi'n diolch yn fawr i bob un am yr emynedd i chi'n dangos a'r gefnogaeth i chi'n dangos yn ogystal. Felly bydd hynny'n digwydd ymhen ychydig wythnosau ac mae hynny'n wrth gwrs yn sicrhau na fyddai yn gallu cymryd gwasanaethau ar ôl heddi. Fi'n gobeithio bydd y myfyrdodau yma yn gweld golau dydd yn y dyfodol. Ond fi'n gorfod hunan ynysu am bythefnos cyn y llawdriniaeth. Ac mae hynny'n golygu o ddydd Mawrth nesaf ymlaen. Sian a finne yn gorfod hunan ynysu a cael prawf Covid wedyn ni yn nes i'r amser byddai'n mynd mewn i'r ysbyty i gael y llawdriniaeth. Felly, dyna sydd o'n blaenau ni. Ac am 3 sil nawr byddai ddim yn gallu cynnal oedfaon yn y capeli. Felly, mae'n flin iawn dy fi am hynny, a gobeithio yn fawr iawn y gallwch chi fynd ati i drefnu oedfaon ymhlith eich hunain yn y capeli sydd wedi cael yr oedfaon yn y cyfnod hwn. Diolch am eich ymynedd, diolch am eich gefnogaeth, ac byddwn ni gobeithio yn y flwyddyn newydd yn mynd mewn i gyfnod newydd iawn. Fi am sôn ychydig am y doethion. Mae'n flin dy fi bod y doethion, yr enw hynny yw, y doethion ddim yn cael ei ddefnyddio rhagor yn y cyfieithiadau modern yma. Seryddion neu serddewiniad yw'r enwau sy'n cael ei defnyddio i gyfeirio at y bobl rhyfedd yma. Y gair yn y Roeg gwreiddiol yw gair benthyg o'r iaith Perseg, sef magoi. Nawr, falle bod chi wedi gweld lluniau gan y clasurwyr a'r ludwyr clasurol sydd yn sôn am yn y Saesneg Adoration of the Magi. Yr un gair yw magoi, neu magi, a magic, wrth gwrs. Nawr, nid magicians oedd y bobl yma.
camddefnydd o'r enw yw hynny, ond o'n nhw'n perthyn i gwlt arbennig yn Persia. Ac mi roen nhw yn perthyn i'r grefydd Zoroastraeth. Ac mi roedd proffwyd y grefydd honno, Zarathustra, sy'n ddiddorol iawn, wedi cael ei eni ar ddydd genedigaeth yr hael, sef Rhagfyr y 25, proffwyd y goleuni oedd Zarathustra yn hyb y bobl hynny. Ac mi roedd yn pwysleisio pwysigrwydd y goleuni. Goleuni yn dod i'r byd. Y diw oedd e'n addoli oedd Ahura Mazda. Nawr, chi'n cofio bylbiau golau, slawer dydd y Mazda. Wel, o fyny yr enw na wedi dod, Ahura Mazda. Nawr, oedd lot o bethau tebyg rhwng y Zoroastraeth yn meddwl y bobl a'r Gristnogaeth gynnar, ac yn credu bod yna tipyn o ddylanwad yn croesi o'r naill grefydd i'r llall. Ond byda fo am hynny nawr. Yr hyn sydd yn bwysig i weld ac i ddeall ambwyty rhain oedd i bod nhw yn astrolegwyr, oedd nhw yn seryddwyr oedden. Mi roedd nhw'n astudio'r planedau ac yn astudio'r sêr ac yn bobl hynod o alluog. Ac mi roedd y grefft honno, wrth gwrs, yn cael ei ystyried yn barchus iawn yn yr hen fyd. Bobl hynod o bwysig oedd y magoi yma. Bobl yma yn perthyn i'r cwlt arbennig yma o fewn Zoroastraeth. Ac mae nhw yn dod i weld Iesu. Ac mae nhw yn dod o grefydd arall ac yn plygu ger bron Iesu. Felly mae Matthew yn gwneud y pwynt pwysig hwn, bod y bobl yma oedd yn astudio astroleg yn cydnabod Iesu fel brenin dros y cyfan i gyd. Iddyn nhw'n plygu iddo fe ac yn ei addoli fe. Felly mi roedd Iesu yn cael ei ystyried fel arglwydd ar hyd yn oed pobl o grefyddau eraill. Oedd rheini yn dod cyn bobl bwysig yn Palestina ac yn y blaen ac yn cydnabod Iesu. Pobl y deml a pobl oedd yn rhedeg y grefydd yn Jerusalem. Oedd y magoi yma yn dod ac yn cydnabod Iesu yn arglwydd, cyn hyd yn oed y rheini. Dyna un o'r pwyntiau mae Matthew yn ymdrechu i bwysleisio wrth adrodd y stori yma. Ond mae yna gwestiwn yn codi yn ffordd i ni yn trafod y peth a ffordd mae'r ysgol Sul ac yn y blaen yn rhoi cyflwyniadau. Mae yna bwysles mai brenhinoedd oedd y bobl yma, y ddath o'r dwyra, a maen nhw wedi cael enwau ac ati, ac maen nhw wedi cael teyrnasoedd wedi priodoli iddyn nhw, a pob math o bethau. Wel, siwr ddigwyddodd ni? Siwr dath y bobl yma yn frenhinoedd? Dwi ddim yn gweud hynny yn y Testament Newydd. Gwrandwch ar beth mae Testament Newydd yn gweud. Wedi Iesu gael ei eni ym Bethlehem Judea yn yddiau'r brenin Herod, daeth seryddion o'r dwyren i Jerusalem a holi ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom i sirenef ar ei chyfodiad, a daethom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythriddwyd ef a Jerusalem i gyd gydag ef. Jerusalem, wrth gwrs, oedd canolfan grefyddol. Fyny oedd yr holl bobl bwysig yn byw Jerusalem, fyny oedd y bobl gyfoethog i gyd yn byw, oedd yn digwydd perthyn i'r genedl Iddewig, fyny oedden nhw. Ac
Ac mae hwnna'n arwyddocaol iawn ffordd mae Matthew wedi gweud hwnna, bod y brenin a holl Jerusalem, yr holl bobl bwysig, yr holl bobl oedd ag awdurdod, yr holl bobl oedd a chyfoeth wedi cythruddo o glywed bod y bygythiad yma, fel nhw'n dehongli'r peth wrth gwrs, y bygythiad yma wedi digwydd. Ac maen nhw moyn gwneud rhywbeth am bwyty fe. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiried ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble yr oedd y Meseia i gael ei eni. Ei hateb oedd y Bethlehem Judea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd. A thithau Bethlehem yng ngwlad Juda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Juda. Canis ohono ti y daw allan ar weinydd, a fydd yn fugail ar fy mhobol Israel. Yna galwodd Herod y seryddion yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem, gan ddweud, ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin aethant ar ei taith, a dyma'r seren a welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwch lawr man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben, daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda mair i fam. Syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor i trysorau offrymasant iddo anrhegion, air a thys a myr. Yna, ar ôl gael ei rhybyddio mewn breuddwyd i beidio dychwelyd at Herod, aethant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Wel nawr te, os dim sôn am brenhinoedd hwnna, dyw Matthew ddim yn cyfeirio atyn nhw fel brenhinoedd o gwbl. Ac mae Matthew yn hoff iawn o ddyfynnu o'r Hen Testament, ac yn gwneud hynny yn gyson rheolaidd mwyn dangos bod yr ysgrythurau yn cyfeirio at Iesu. Ac mae'n gwneud hynny yn yr hanes yn Nadolig. Mae o hyd ac o hyd yn dyfynnu mas o'r Hen Testament, ond dyw e ddim yn dyfynnu sydd yn sôn am brenhinoedd. Ar ddadl mae brenhinoedd o'n nhw, rhan o'r ddadl mae brenhinoedd oedd yr rhain, yn defnyddio'r Hen Testament, yn arbennig felly Salm 72, lle mae cyfeiriad at brenhinoedd yn dod i wasanaethu neu blygu ger bron brenin yr Iddewon. Mae'n sôn amdanyn nhw bydded i frenhinoedd Tarsus a'r ynysoedd ddod ag anrhegion iddo, ac i frenhinoedd Sheba a Seba gyflwyno i teyrnged. Bydded i'r holl frenhinoedd ymostwng o'i flaen, ac i'r holl genhedloedd ei wasanaethu. Ac yn nes ymlaen, a mae sôn ar rhodder iddo air o Sheba. Nawr, sôn am frenin yr Iddewon ganrifoedd lawer cyn Crist y Mar, Salm sydd oedd yn cael ei ddefnyddio amser oedd y brenin yn cael ei goroni yn mwy na thebyg oedd y salm yna. Dyw Matthew ddim yn dyfynnu fe. Dyw e ddim yn gweld arwyddocâd am ddyfodiad y Meseia yn y darn yna. Ond mi roedd pobl eraill yn. A dechreuodd hynny yn y 4edd ganrif. Dechreuodd hynny gyda cystennin. Nawr, pan ddaeth cystennin yn ymerawdwr ar ymerodraeth Rhufen, fe ddaeth e yn rhyw fath o Gristion. Pobl yn dweud i fod e wedi profi troedigaeth. Wel, fe nath e newid i feddwl ynglyn â'r Gristnogaeth a newid polisi yr ymerodraeth Rhufeinig tuag at y Gristnogaeth. Bersonol i fi'n am fawr iawn os oedd e yn Gristion, oedd e'n cael ei ystyried yn Gristion gan pobl yr eglwys. Ac oedd yn troi ato fe ac yn credu bod rhyw fuddugoliaeth fawr wedi digwydd. Oedd pobl yr eglwys yn meddwl bod
yr ail ddyfodiad wedi, rhai pobl yr eglwys hynny yw, a meddwl bod yr ail ddyfodiad wedi digwydd gyda dyfodiad cystennin. A chredu gan bod yr ymerawdwr nawr yn Gristion bod y parwsia wedi digwydd. Bod y fuddugoliaeth fawr wedi digwydd. Ac mae roedd yn plygu ger bron cystennin ac yn gwneud popeth oedd yn dymuno iddyn nhw wneud. Ac ymlith y pethau hynny, oedd cystennin yn dymuno yn nhw wneud, achos mi roedd yn addoli dyw'r hael, ac addoli Mithras sydd yn gysylltiedig yn agos iawn a Zarathustra, neu Zoroaster, crefydd y magoi. O'n i'n sôn dan nhw yng Nghynt. Ac yn y cyfnod hwnnw wedyn ni, fi'n dechreuwyd ddweud mae brenhinoedd, oedd y pobl, o'n nhw moyn dangos bod pobl o statws cystennin yn mynd ac yn addoli Iesu, ac yn plygu ger bron Iesu. Ac yn yr Oesoedd Canol fe ddatblygwyd ar hyn ymhellach, mwyn parchuso'r frenhiniaeth, mwyn wneud i'r brenhinoedd i ymddangos fel se bod nhw'n bobl oedd yn cydnabod ac yn derbyn ar glwyddiaeth Iesu. Bod y stori yn y Beibl am y brenhinoedd yma yn mynd ac yn aros yn frenhinoedd ar ôl bod yn presenoldeb Iesu. Yn wahanol iawn i'r magoi neu'r doethion a newidiodd i ffyrdd ar ôl bod yn presenoldeb Iesu. Yr hyn oedd yn tragweud yn yr Oesoedd Canol, fe allwch chi barhau i fod yn frenin. Fe allwch chi barhau i fod fel o'ch chi, dim ond bod chi'n plygu ger bron ac adnabod Iesu. Dyna a ddigwyddodd. Ymdrech i barchuso'r frenhiniaeth. Ymdrech o propaganda pur oedd yn dderbyniol i'r bobl. A yn y cyfnod pan oedd yr ysgrythuriau ddim yn agored i bobl i'w darllen nhw, achos bod pobl ddim yn gallu darllen. Ac ati, dyma y pwysles yma yn dod yn dderbyniol ac yn boblogaidd iawn, achos oedd neb yn gallu dadle yn erbyn y sefydliad. Ac oedd y sefydliad yn gweud bod y brenhinoedd yma wedi mynd at Iesu ac wedi dychwelyd i'w gwledydd ac yn cario ymlaen teyrnasu fel y o'r blaen. Hefyd, oedd y stori yma am brenhinoedd yn dangos mae brenhinoedd oedd ymhlith y cyntaf i gydnabod Iesu yn arglwydd yr holl fyd. Ac mae nhw oedd y cyntaf i fynd ac anrhegion at Iesu a rhoi'r rhoddion drudfawr yma. Fel dylech chi gyd wneud, byddai'r bobl yn gweud, yr offeriadon yn gweud, fel dylech chi gyd i wneud, rhoi'ch cyfoeth i godi'r eglwysi crand yma mwyn i allu clodfori Iesu. Mae'r brenhinoedd yn gwneud hynny. Ie. Mae yna adnodau yn Psalm 72 sydd yn sôn am brenhinoedd. Ond yw, Matthew ddim yn defnyddio nhw. Felly, ond oedd yma'n bwysig i Matthew. Ie, mae'n drenu mewn ffordd, yn dwi, bod ni wedi mynd gyda'r llif. Ac bod ni mor barod i roi'r propaganda yma yn gros gyda'n brenhinoedd ni. Yr hyn mae Matthew yn pwysleisio yw'r elfen bod pobl o wareiddiad arall, o ddiwylliant arall, o grefydd arall yn dod ac yn cydnabod Iesu yn arglwydd arnyn nhw. Dyna'r beth i gofio. Helpa ni o Dduw i gofio bod ti'n arglwydd yr holl fyd a bod Iesu yn waredwr yr holl fyd. Amen.